East Police Thana aro West Police Thana ni chaitokmung bai tini khorokbrwi romjakha. Khorokbrwi ni bisingo bwrwi khoroksa brown sugar aro yabla tablet bai romlaikha Agartala Kachar Patni aro Battala thaio. Bokni loge bike kainwi manjakha. Koktwma sai mankha, brown sugar aro yabla tablet hatini morokmari 60,000 slai ongano hinwi sakha Sub Divisional Police Officer Ajay Kumar Das. Issue এসেছে, ভেরিয়াস এজেন্সি এর মধ্যে কাজ হচ্ছে, থানা লেভেলেও কাজ হচ্ছে। যেগুলো আপনি বলছে, মানে বড় মাথা, হ্যাঁ, কিংপিন। আর অ্যান্টি নার্কোটিক্স আছে আমাদের ক্রাইম ব্রাঞ্চ, ওরাও কাজ করছে, narcotic control bureau কাজ করছে, ইডিও কাজ করছে এর উপরে। তো এজেন্সি মানে আর বাকি যে বিএসএফ এর ইন্টেলিজেন্স এজেন্সি হোক বা সেন্ট্রাল ইন্টেলিজেন্স, এরাও কাজ করছে। Bubagra bini Facebook page thaio obo hai kheno swi rwkha. Woke up to an early morning call from the Honorable Home Minister Amit Shah to ensure about my health. He also categorically assured me that by the 27th of this month, an interlocutor will be announced for our talks regarding the constitutional solution for our indigenous people of Tripura. I hope the Home Minister will understand the sentiments of the Tiprasa and honor the commitment he was given to me. Obo hai khe.